Syalom man banta Moria kekelengen Tuhan, i ja pe kita ringan. I jenda isikapken kami kerna suplemen bahan PA Moria, i bas tanggal 3 seh ku bas tanggal 9 September tahun 2023. Alu bahan ogen Hakim-hakim 14 ayat 1 seh 3. I jenda ogeken kami man banta kerina. Simson ras singuda-nguda i Timna nari. I bas sada wari lawes Simson ku Timna. I je idahna sekalak singuda-nguda Pilisti. Mulih ia ku kuta, e maka ikatakenna man nande ras bapana nina, "Lit sekalak singuda-nguda Pilisti i Timna, leket ukurku man bana. Sungkuni ia man bangku erjabu ateku ras ia." Tapi isungkun nande bapana ia nina, "Engkai maka kam lawes njumpai singuda-nguda i bas kalak Pilisti si la sada kiniteken ras kita? La kin lit idahndu singuda-nguda i bas terpukta, i tengah-tengah kerina bangsanta?" Tapi nina Simson man bapana, "Ia ngenca ateku ngena, sungkunndulah ia man bangku." Seh jenda pengogen Kata Dibata, temata minggu enda mediate i bas sura-sura anak. Enda i bas kotak kecil enda, hari ulang tahun Permata GBKP. Moria kekelengen Tuhan, adi sioge i bas bahan ogenta ndai Hakim-hakim 14 ayat 1 seh 3, bage pe temata mediate i bas sura-sura anak, mungkin ntah pernah enda sinanami atau langa pernah. Janah, ateta min, ola ka min kari terjadi bagi kai si inanami i bas konteks Hakim-hakim 14 ayat 1 seh 3. Sebab i bas ayat 3 si oge bahan renungenta enda, tapi isungkun nande bapana ia nina, "Engkai maka kam lawes njumpai singuda-nguda i bas kalak Pilisti si la sada kiniteken ras kita? Lanai kin lit idahndu singuda-nguda i bas terpukta?" Tapi nina Simson man bapana, "Ia ngenca ateku ngena. Sungkunndulah ia man bangku." Kekelengen ni Tuhan, adi iperhadapken situasi enda man banta, mungkin lit anakta erjabu atena si la berkenan di hati kita. Jadi, i bas kita nehken perbandingen pe man anakta, lanai nge lit idahndu singuda-nguda i bas sada sukuta mungkin, me bage. Lanai nge lit idahndu diberu si deban, bage me kira-kira i bas kalak Karo. Lanai nge lit idahndu diberu si deban selain ia, anakku. Seandaina lah lit jawapen bagi kai si ilakoken Simson enda, "Ia ngenca ateku ngena, sungkunndulah ia man bangku." Andaikan itu terjadi ku tengah-tengah kegeluhenta, mungkin kita pe selaku nande, selaku Moria, mungkin saja bisa ada rasa kecewa. Karena orang yang akan dinikahi oleh anak kita tidak sesuai dengan keinginan kita. Tapi temata ngatakenca mediate bas sura-sura anak. Uga kita iperhadapken sebagai nande, sebagai Moria, ketika anak kita akan menikah dengan orang yang tidak kita sukai. Jadi i jenda kita harus mediate i bas sura-sura anak. Janah adi sioge kari ku bas ayat seterusna kerna kisah Simson enda, lit nge i je si la mehuli terjadi ku tengah-tengah kegeluhen Simson enda. Janah kita selaku Moria, sue ras temata mediate i bas sura-sura anak, mana tahu atau mungkin terjadi ketika memang anak kita, dia menikahi orang yang tidak kita sukai. Tapi bukan berarti kita memberhentikan keinginan anak kita itu. Sibereken pandangen, janah lain lebihen asangken si e, sitotoken man Tuhan, gelahna banci i bas pilihen si enggo ipilihna e, ia banci tetap erdalan i bas dalan Tuhan. Jadi tujun PA Morianta minggu enda lit dua, sada, gelah Moria meteh biak kekelengen, bage pe ncidahken biak kekelengen i tengah-tengah kegeluhen. Jadi, i jenda kita iajuk Moria ncidahken biak kekelengen i tengah-tengah kegeluhen. Jadi, adi ngerana kerna kekelengen, mungkin itu sudah biasa kita bahas. Ngerana kerna kekelengen enggo rusur. Tapi mungkin dalam mempraktekkannya, enda ntah langa bo maksimal me bage. I jenda me kita iajuk selaku Moria, gelahna banci kita ncidahken biak kekelengen i tengah-tengah kegeluhen. I bas konteks pengogenta, i ja i jenda ayat 3 ndai isungkun nande bapana ia, "Engkai maka kam lawes njumpai singuda-nguda si la sada kiniteken ras kita?" nina. Bukan berarti i jenda nande bapana 100% tidak setuju begitu kira-kira. Tapi enda pe bukti ate keleng nande ras bapa Simson enda nandangi Simson, maka iberekenna gambaren, iberekenna pandangen, "Lanai kin nge lit idahndu singuda-nguda si sada sukuta, si erkiniteken, si erkemalangen man Tuhan?" Enda tanda ate keleng nande Simson ras bapana, maka ikatakenna, "Lanai kin nge lit idahndu singuda-nguda si sada terpukta ia i tengah-tengah kerina bangsanta." Enda tanda atena keleng, labo perban la atena keleng maka itegurna Simson enda. Tapi kai ijawab Simson man bapana, "Ia ngenca ateku ngena. Kune lit kapndu anakta bage njawabsa, 'Ia ngenca ateku ngena, nande, sungkunilah e man bangku.' Oke, lalah sungkuni. Pokokna aku harus erjabu ras ia. Ia ngenca ateku ngena, nande." Coba kita kembalikan ke diri kita. Bagaimana perasaan kita sebagai ibu, sebagai nande yang sudah mengandung dan membesarkan dia? Dan ketika dia ingin menikah, "Nakku, adi banci min, si erkinitekenlah ibuatndu, nakku, si sada kiniteken ras kita, si erkemalangen man Tuhan. Ola si la nande Dibata," bagem kira-kira, "ola si la erkiniteken, si la sada kinitekenta," bagem kira-kira. Tapi ketika anak kita menjawab, "Ia ngenca ateku ngena," coba kita bayangkan itu terjadi. Secara manusia, mungkin kita kecewa. Tapi teklah kita, maka i bas si la pe bagi sura-suranta e, pasti ada rencana Tuhan di balik apa yang Tuhan izinkan terjadi di dalam kehidupan kita. E maka Moria kekelengen Tuhan, i jenda pe iajuk kita mediate i bas sura-sura anak. Jadi mediate i bas sura-sura anak enda tupung anak e kitik-kitik nari. Semenjak anak itu masih kecil, kita tidak boleh memaksakan kehendak kita kepada anak-anak kita. Karena secara psikologis, kalau kita sering memaksakan kehendak kita kepada anak kita, anak kita itu menjadi orang yang kurang percaya diri, tidak bisa mengambil satu keputusan. Dia akan selalu tergantung dengan kita. E maka i jenda pe mediate i bas sura-sura anak, mulai anak-anak itu kecil. Janah kenca ia sekolah, coba kita izinkan anak-anak itu memilih dia bersekolah di mana. Sue ras kengasupenta. Karena ada juga anak-anak pengen dia di swasta, pengen dia di negeri, me bage. Izinkan. Mau ke negeri, mau ke swasta, bereken pilihen man anakta. Bage pe termasuk enggo tamat ia SMA, mungkin dia mau kuliah, mau bekerja. Mari kita berikan kebebasan kepada anak kita. Kita hargai keputusan anak kita. Kenapa? Karena kalau kita tidak menghargai keputusanna, kalau kita tidak menghargai keinginan dia, kita tidak menghargai sura-surana, kune lit pagi terjadi si la bagi keinginan kita, dia akan mengatakan, "Aku bukan di situ kok pilihanku, bukan di situ basicku." Bage. E makana gelahna banci anak-anak e bertanggung jawab, mungkin saja bas studina. Mari dage kita mediate i bas sura-sura anak, ke mana dia mau, ke situ disekolahkan. Karena ada juga anak-anak ini dia nggak mau sekolah, dia mau langsung bekerja, kita paksakan dia sekolah, me bage. Kita paksakan dia kuliah. Padahal dia pengen bekerja. Jadi i jenda kita mari kita mediate bas sura-sura anakta. Termasuk pe i bas menentuken teman geluhna. Labo banci kita memaksakan. Tapi kita berikan kebebasan kepada anak kita. Cuman kita mereken pengarahan. Nakku, sada kiniteken si buat. Umpamana me bage. Langa adina suku ningen kalak kai pe si mehuli, mehuli nge. Kalak kai pe si la mehuli, labo mehuli. Mau suku apa pun dia, kalau tidak baik, tidak baiknya. Tapi kalak kai pe adi mehuli, mehuli nge. Jadi i jenda me kita selaku nande, selaku Moria, mari kita mediate i bas sura-sura anak. Karena pada umumnya anak-anak itu akan lebih dekat dengan kita ibunya daripada bapana. E maka, i bas kedekatan kita dengan anak kita, mari kita berikan selalu pengarahan, bereken pendampingan, bage pe bereken contoh-contoh si mehuli nandangi anak-anakta. Kalau kita rajin, anak kita itu juga akan menjadi anak yang rajin. Kalau kita tutus beribadah, anak-anak kita juga akan menjadi orang yang tutus beribadah. Kenapa? Karena kita orang tua adalah guru pertama yang dilihat dan dikenal oleh anak kita. Apalagi kita selaku nande. 9 bulan akapndu si kandung anakta e. Uga kal gia ningen me mbue nge sipat-sipat e si masuk ku ia. Kebiasan-kebiasan e ras biak e me bage. Jadi, kalau kita ingin anak-anak kita nanti menjadi orang yang baik, menjadi orang yang sukses, menjadi orang-orang yang takut akan Tuhan, si mulai bas dirinta. Jadilah menjadi orang yang baik, jadilah menjadi orang yang bertanggung jawab, jadilah menjadi orang yang takut akan Tuhan. Karena ketika kita takut akan Tuhan, hormat kepada Tuhan, tutus kita i bas erkiniteken anakta e pasti idah. Jadi, Moria kekelengen Tuhan berhubungen enda ras HUT Permata GBKP. Seberapa banyakkah waktu yang kita habiskan bersama dengan anak-anak kita setiap hari? Mungkin kita si kitik denga anakta, berapa menitkah waktu kita bermain setiap hari? Si sekolah ia, berapa lama kita mengajari anak-anak kita setiap hari, mendampingi dia belajar? Si enggo erdahin, berapa sering kita komunikasi dengan anak kita? E maka komunikasi e harus ibangun mulai kitik-kitik nari anak-anakta. Gelah ketika dia dewasa, dia punya masalah, dia tidak curhat kepada orang lain, tapi dia curhat kepada kita orang tuanya. E maka berikan selalu tempat yang nyaman, kata-kata yang nyaman kepada anak-anak kita. Langa lit masalah anakta e, masalah sekolahna, masalah pergaulenna, ntah masalah percintaan me bage. Curhat ia man banta si rawai, pagi lanai curhat anakta e man banta Moria. Tapi kepada siapa dia curhat? Kepada orang yang menurutnya nyaman bercerita. Tempat yang nyaman bercerita e banci saja orang-orang yang tidak mengenal Tuhan. E maka bereken rasa nyaman kepada anak kita, gelah ketika anak kita itu punya masalah, punya persoalan, baik dalam sekolahnya, baik dalam tempat pekerjaannya, termasuk di dalam percintaannya pun dia mau curhat kepada kita. Bage mbuena tanggung jawabta selaku nande ras Moria i tengah-tengah jabu. E maka mediate bas sura-sura anak mulai anak-anak kitik-kitik nari. Kami lit anak i rumah umur 3 tahun denga. Tapi ketika dia memilih baju, kalau dia mau warna merah, kami tidak pernah memaksakan harus putih. Kalau dia mau warna putih, tidak pernah dipaksakan, "Kamu harus berwarna hitam." Tapi apa yang dia mau, labo ngatakenca, iperasiasina kalak Karo, lo ngatakenca, dia dimanjakan, enggak. Tapi di situlah anak itu dia bisa diberikan kebebasan untuk memilih. Kita itu ingin membentuk karakternya, menentukan pilihan. E maka labo kita memaksakan kehendak untuk dia, tapi memberikan kebebasan bagi dia, supaya karakternya, kepribadiannya, dia bisa menentukan pilihan. Maka la tergantung lalap man orang tua bagi. Jadi enda me ia kita selaku nande, i bas kita mediate i bas sura-sura anak enda, bukan berarti kehendak kita selalu harus terjadi man anak, tapi bereken kebebasan man anak e, tapi kita dampingi, kita arahkan anak itu erpalasken Kata Dibata. E maka si mbelinna kal, Mbue kita ertoto man Tuhan, gelah banci anak-anakta e terarah, termasuk i bas menentuken teman geluhna sesuai i bas konteks ogenta Hakim-hakim 14 ayat 1 seh 3. Anakta e banci jumpa jodoh si sada kiniteken ras kita, e mekap menyembah kepada Tuhan Yesus Kristus. Moria kekelengen Tuhan. I bas bahan PA Morianta minggu enda. Makana lit i jenda sharing ras aksi. Si pemena, radu ras kita tukar pengalamen uga sedekah enda, keterbukaan anakta kerna pergumulenna ntah pe masalah si nanamina ras uga responta. Enda kari sharing kita Moria, pribadi lepas pribadi. Uga kita selama enda, sikap kita ketika anak kita itu curhat kepada kita, apakah kita marah, apakah kita mau mendengarkan dia, apakah kita bisa memberikan solusi. Kalau secara ilmu pastoral konselingnya, ketika kita mendengar orang lain aja cerita, ya, Itu pun sudah menjadi obat bagi dia begitu. Bukan berarti kita harus memberikan jawaban, enggak, tapi ketika kita mendengar saja, e pe enggo urak si tuhuna perbebenna e. Maka, ya, jadilah kita menjadi pendengar yang setia ketika anak kita menceritakan persoalen ntah pe pergumulenna. Si peduaken aksi. I bas rangka HUT Permata sibahan waktu khusus pulung ras anakta, misalna makan bersama, janah ngerana kita pusuh ku pusuh kerna kai si jadi pergumulen ntah pe sura-surana, janah sibahan waktu khusus radu ras ertoto guna notoken anakta i bas persekolahen, pendahin ntah pe teman geluhna. Jadi, adi la ia tading banci lewat telepon atau video call. Jadi, Enda dalam rangka HUT Permata ya, langa pe permata anakta ya, perlu ka nge enda sibahan rusur ya, doa bersama, me bage, entah doa makan bersama, doa tidur, doa bangun bersama. Kalau anak kita masih kecil, mungkin masih bisa kita bersama-sama berdoa i bas bangun atau tidur. Adi enggo sekolah anakta ya, sebelum dia berangkat sekolah, kalau kita sarapan ya bisa berdoa bersama. Sebelum anak kita berangkat sekolah ya, kita bisa juga bersama-sama berdoa memberangkatkan dia. Si penting ya, kitik-kitik nari siajari anak-anakta enda erkemalangen nandangi Tuhan. Jadi, tandana kita mediate i bas sura-sura anak, mari dage kita mendampingi anak-anakta enda, asa gegeh ras kengasupenta erpalasken bagi si ngena ate Tuhan, erpalasken Kata Dibata. Kita berikan kebebasan kepada anak kita, tetapi kita pe tetap mereken pengarahen, penjelasen nandangi anak-anak kita, bage pe sibereken contoh yang baik nandangi anak-anakta. Jadi, ncidahken biak kekelengen. Adi gelarna pagi kekelengen nine, jangan tunggu orang lain berbuat baik kepada kita, tapi mulailah dari diri kita untuk melakukan kebaikan bagi orang lain. Kai kin akapndu man perayaken geluh enda? Si man perayaken nggeluh enda e me kap kesenangen. Uga maka banci kita senang i bas nggeluh enda, nggeluh kita alu sikeleng-kelengen. Adi nggeluh kita alu sikeleng-kelengen, la lit imbangta. Adi nggeluh kita alu sikeleng-kelengen, dame pusuhta. Adi nggeluh kita alu sikeleng-kelengen, ku ja pe kita, tentu meriah ukurta, kata ripaksa pe. E maka cidahkenlah lalap kekelengen i tengah-tengah kegeluhenta, mari dage kita mediate nandangi sura-sura anak-anakta i tengah-tengah kegeluhenta. Amin.